Ai, ai, ai. Só essa porra, pode ficar aí lá com a porra. Cacete, não dá licença, você vai falar pra cá. Agora tem livraria ali, ó. Hã? Tem livraria. É bom? Tem livraria. Você melhorou, pô? Cara, é uma porra, não, eu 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 porra, a gente vai levar a pena. Kalau aku jadi pening lihat gayamu, saya mengajak untuk berpikir sum. Bola mataku pegel karena tak berkedip, capek jadinya. Aku ngambil dua tunggu di celah rambut, pas aku berpikir bawa di mancik. Kediri salah, jadi salah satu paham, jadi nyara sendiri. Setan, masih di otakku. Tunggu, jangan pergi dulu. Ya.